Юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫни кашниншӗн пысӑк савӑнӑҫ. Уйрӑмах ҫӗнӗ пӳрт уявне чылай вӑхӑт кӗтекенсем хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хулинчи 34 ҫемье ҫӗнӗ хваттерлӗ пулчӗ. Нумай кӗтрӗмӗр пире квартира парасчен. Валентина Павловна телейлисен шутӗнче. Ҫӗнӗ хваттерлӗ пуласса вӑл тахҫанах кӗтнӗ. Халӗ ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Валентина Манерова МОП программинчи 25-мӗш ҫуртра 1974-мӗш ҫултанпа пурӑнать. Малтанах пӗчӗк пӳлӗмре, кайран икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте. Кӑмака хутмаллаччӗ, шывне йӑтса кӗмеллеччӗ. Шывӗ колонкӑра шӑнса ларатчӗ хӗлле. Уна вара туртса ҫӳреттӗмӗрччӗ мӗнпе, ҫунашкапа мӗнпе. Питонсем лартаттӑмӑрччӗ и туртса килеттӗмӗрччӗ. Ачасем пӗчӗккӗ ҫав. Ун чухне ҫумалла, мӗн тумалла, вутне мӗн тумалла, вутне тоже заготавливать туса мӗн тумалла. И вот ҫавӑн пек пурӑнса. Ҫӗнӗ хваттере Валентина Павловна ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн тивӗҫрӗ. Вӑл республикипех пурнӑҫланать. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлисене куҫарас ӗҫе хӑвӑртлатмалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнчех палӑртнӑччӗ. 2017-мӗш ҫулччен юхӑннисен шутне кӗртнӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗччен ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтерӗпӗр, пӗлтерчӗ строительство министрӗ Павел Данилов. 2022-мӗш ҫулта Ҫӗмӗрлере тепӗр ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ӑна ҫитес ҫул хута ярасшӑн. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем валли унта 42 хваттер уйӑрӗҫ.